Televidentenan, bon bini. Un felis anochi i tur kos bon pa boso tur. Danki spesial pa ta ei huntu ku nos awe atrobe, pa permití nos yega te den bo kas i pa binte na nos estudio atraves di bo pantaya di televishon pa kompartí un ora mas di informashon, di entretenimentu i di kosnan great. Tur e dianan aki nos a toka temanan realmente interesante, sinembargo tin turbulensia ku ta bai bin, muy spesialmente den e esfera di gobernashon, i esei ta hasi nos mas interesá ainda di tende e realidatnan di loke ta pasando den nos komunidat. Nos tin e suertu di por a haña un espasio den e agenda di un invitado ku mi ta sigur ku bosan tur ke tende i mi ta kere ku ta un momento ideal pa kombersá kuné. Nos invitado awe, nos Prome Minister, señor Eugène Rhuggenaath. Señor Rhuggenaath, bon nochi, bon bini, danki pa ta ei. Un plaser. Herman, bon nochi, danki pa e invitashon. Ya ta basta dia, pero mi ta kontentu ku nos a logra awe. Wèl, difísil, pasobra hopi kos a pasa. Promé ku nos bai Onerma hasi un pregunta na Minpres, ku mi ta kere ku hopi di nos televidentenan kisa tambe tin interes. Minpres, kon ta ku salú? Bon, bon, e salú ta bon. Naturalmente nos tin ku siña manera nos tur ku ta traha balansá den bida. Pues nos tin un traha un tiki riba e ehersisionan, pero mi ta kontentu ku salú ta bon. Manera ta konosí mi ta tin un operashon chikitu mas trempan e aña aki, pero danki na staf di CMC nos kuido, bèrdat un kuido ku nos por ta orguyoso di dje i komo tal mi ta ei, anto tur kos ta 100%. Ok, perfekto. Esei ta un bon notisia, sigur pa nos kuminsá ku e optimismo ku nos tur tin pa no solamente nos mimprès, pa nos komunidat kompleto, pasobra dianan aki nos tur ta vulnerabel. Lamentablemente e pandemia aki di Covid 19 a bòltu bida di tur hende rònt mundu. Nos a pèrdè hopi hende, kada pais a pèrdè hopi hende i den e konteksto ei mi ta bisa niun ora so sin animo di selebrá òf di bisa ku nos ta mihó ku niun hende òf paso otro lugánan a bai kisas ménos bon ku nos, pero Kòrsou afortunadamente nos por bisa nos ta den un den un nos nos tin un averahe positivo den henter e pandemia aki i esei tin di abershonan nos no por kita ku hopi di e esfuersonan ku kada un di nos a hasi pa nos kumpli ku e reglanan pa e bon maneho ku e gobierno hiba. Mi no tin niun tiki di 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 problema pa bisa esei abiertamente. Nos gobierno, nos mandatarionan, señora Camelia ku ku tabata tei na komienso, henter e team di gobierno i i dòkter Isi Gerstenbluth e mes ta bisa no gusta pa bisa ku tete hòmber pero mi tin ku bisa e maneho tabata adekuá. Ku su konsekuensia? Sí, pero si nos tin ku sea sakrifiká apel òf banana un di nan dos tin ku tin ku tin ku nos tin ku kome un di nan dos, wèl un di nan mester. Anto esei a susedé. Señor Prome Minister, primeramente mi ke pa nos probechá mas tantu e tempu pasobra nos a bisa un ora pero un ora ta bai un djis un djis aki. I aunke tin un kantidat di kosnan ku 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 mi ke kombersá ku señor Rhuggenaath, nos no por kita ku un di e kosnan mas kisas mas lamentabel ku nos tin ku papia awe i ku no tabata den e agenda inisial pasobra ta kosnan ku a bini despues ku nos a traha e afsprak ku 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 ofisina di prome minister, pero e situashon di Kenepa. No tin duda ku no ta un situashon agradabel pa Pa niun partido politico, mi laga mi cuminsa facha kinanan, mucho menos pa un gobierno den esfera di un eleccion cu ta na caminda, pasobra e situacion a crea atrobe cosnan cu aparentemente no ta suficientemente transparente pa hopi hende, segun loke nos a tende na radio, nos a recaba informacion di e rednan social. Como hefe di gobierno, señor Rhuggenaath, ki tin cu bisa? No, mi tin bisa ku ta bal un investigashon pasobra kòrda ku henter e asuntu aki a kuminsá ora ku siudadanonan mes a kuminsá alertá gobièrnu ku tin un konstrukshon tumando lugá na Kenepa, apesar ku mi ta kere nos tur ta di akuerdo manera a bini hasi na diferente playa ku mester wak kon pa mehorá akseso na nos playanan pa hendenan ku tin retonan físiko, por ehèmpel hendenan desabilitá, hende grandi. Pues e intenshon ta bon, esei no ta diskushon. Pero a bini potrètnan i ora ku nos a mira nos di den Konseho di Minister. Nos a bisa, ok, mester profundisá pa wak unu kiko e plannan ta, kon e konstrukshon aki ta tumando lugá, anto si ta algu ku nos ke kontinuá si òf no. Ke men na promé instante, i p'esei nos ta sostené e desishon di minister tambe pa pone un paro na e trabounan i wak pa investigá. Anto ya kaba nos a haña, bo bisa, indikashonnan ku tin sufisiente motibu ku tin balor na un investigashon asina ei. Sinembargo, e minister i nos tambe huntu kuné ke pa wak tòg kon pa sigui ku e proyekto di un forma òf otro, pasobra e intenshon original ta unu ku nos ta para su tras. Anto ta un kolaborashon ku tin tambe entre diferente ministerio di medio, asuntunan ekonómiko, ku CTB, trahando huntu ku GMN, VVRP i tambe SOW. Ta algu ku eigentlik a kuminsá for di tempu mi mes tabata minister di desaroyo ekonómiko kaminda bo ker a kombiná forsanan, drecha nos playanan. Mi ta kòrda tabata promé ku Semana Santa nos ta ker a drecha shete a ocho playa. I dikon inbolbí e ministerio? Klaro, GMN ta wak e parti di naturalesa, VVRP tin un infrastruktura, CTB ta ehekutá i tin e aspekto turístiko i tambe SOAW ta wak pa nos hendenan, mas tantu lokal, hendenan ku ta biba den bisindario por haña trabou, por haña empleo, kisas por asta tin negoshi chikitu. Einan, esei tabata e pensamentu. Pues nos ta spera ku despues di un investigashon bèrdat por duna un bista mas kla na nos komunidat i tambe splika kon ta bai konstruí. Bo puntra ami, ami lo hasiel otro pasobra bo tin tene kuenta ku e bista ku kasi bo bisa ta un postkaart, ta un karchi pa invitá turistanan rònt mundu bin wak nos playa. Hopi aña kaba, ta un playa ku nos tur ta orguyoso di dje. I bo tin wak e aspekto di naturalesa, ta kiko e konstrukshon ei, kon e ta e ta pisa riba bo bo playa mes, riba e e barankanan, etsetera. Mi no wak e djaserka, pero esei ta promé preguntanan ku a bini serka mi. I asta mi a bisa ku tin otro maneranan pa hasiel, pasobra no sa ku Kenepa tin un un otro entrada patras kaminda Tin un auto kaminda ku ta bai yega te na e snack nei ku Korekto. Ke men di bisa for di kabes asina aki lo mi a pensa ku kisas un ruta alternativa kaminda kisas e komo di mi kos ei e helling no ta no ta dje skerpi ei anto bo por krea un hasta un eksperensia kaminda un hende ta gosa di e entrada di e beach i kaminda bo por baha ku rolstoel etcetera. Pero esei ta pensamentunan ku mi tin. En todo kaso e proyekto lo sigui, pero a par'é un ratu pa wak kiko a bai robes, kiko mester kurgi. I mi ta kere esei kualke mandatario lo mester hasi ora e topa un situashon asina. Ya. Teniendo kuenta ku, pa mi ripití un frase, un palabra ku señor Steven Martina a bisa den nos programa, e ta un proyekto noble. Si niun hende ta duda den e noblesa di e proyekto. Mirando ku ta tin e alternativa ei ku mi a wak den un video, mi no ta sigur si ta señor Tico Vos a sak'el òf seka dje, el a yega, el a bini segun mi, ku ta ilustrá hustamente e bahada ku mi ta kere ku ta hopi mas ménos riesgoso. Pasobra kon ku bai bin e haltura ei tin hende deshabilitá pero tin mucha chikitu tambe ku papa ta pèrdè kòntròl un ratu di aunke bo sa mucha ta e ta krea un riesgo mas siendo ku tin un via hopi mas ménos riesgoso. Pero en todo kaso mi ta suponé ku no ta un proyekto ku a sali for di kabes di señor Ruggenaath. Pero señor Ruggenaath por kalifiká e obra aki sin animo di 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 bati kabes di niun hende. El a bai sin e análisis debido? Bon, Mirando ku no a konsiderá e otro riba alternativanan. superfisie esei por ta un konklushon. Ami mes mi no ta arkitekto, mi no ta ingeniero, mi a studia arkitektura si pa kasualidat un aña i mei. I awendia bo ta mira ku kualke konstrukshon Den e époka aki bo ta wak kon bo ta husa e naturalesa mas tantu, kon bo ta blend mas tantu ku e naturalesa i krea algu ku ta mas duradero. I a primera bista mi no por komprondé e diseño i t'esei tabata mi Pregunta tambe na mi kolega bisa tin un diseño mi por mira kiko e resultado final lo ta paso si no kisas mi ta mira un struktura ku mi bisa no mi ta komprende pero ora e ta kla bo bisa ah esei tabata idea pero na mi pareser tabata tin mihó alternativa pero mi ta warda e investigashon keda kla promé ku nos saka un konklushon for di dje. Anto tin un kos tin un detaye no mi ta papiando diesinku aña pasá. Ora ku mi a haña e kontratista ku mester a traha mi kas, el a bin ku un pintura di un 3D saká for un kòmpiuter, eksaktamente el a kohe e tekening i el a traha un potrèt digital asina e kas ta bai keda. Ta papiando dje sinku aña pasá. Poko dia pasá mi kier a hasi, promé ku kòvid ku tur e kos aki, un balkon pa aliviá un tiki, habri mas espasio di ventilashon di kas. Un meneer ku tin un eimansa ku ta bin ku su pikòp chikitu, mi di, el a el a wak e kos, despues dos tres dia el a bin ku un potrèt di kon e lo a keda si mi lo a hasi e e e balkon ei ariba na kas. To ke men ku e ta difísil i ta p'esei awendia tin tantu. Es mas, i ku digital bo por modelá tambe. Ke men di, unu, nos no a mira un un diseño final, pero mi por bisa ku den e ministerio tin kapasidat. Tin proyekto grandi kaminda nos, nos òf nan tabata traha huntu ku e invershonista. E invershonista ta tin sierto ophetivo pa lokual ta kandidat di kamber di hotèl i apartamento i tin reglanan. Anto dado momento a usa un modelo digital di tres dimenshon bèrdat pa wak oke kon nos por kombiná e interesnan di e invershonista ku reglanan di gobièrnu pa wak kon por yega na un diseño adekuá i optimal. Anto a usa un modelo 3D, esaki ta ámtenarnan di gobièrnu a hasiele i dado momento ta tin un diseño ku gobièrnu por a duna pèrmit p'e i e invershonista a keda kontentu. Ke men di mi ta djis usa e ehèmpel ei pa ilustrá ku den e ministerio tin e kapasidat ei ku por a traha ku diferente alternativa pa wak kiko ta mas ideal pa e playa i un bia mas awendia ora bo ta traha un konstrukshon asina bo tin ku pensa riba e impakto mínimo riba bo naturalesa, biodiversidat etcetera. Bo tin ku wak material. Kua material ta pas den ambiente? Kua ta mas duradero? I bèrdat bo a menshoná un aspekto ku mi no a pensa riba dje, e parti di riesgo. Ken ta bai us'el? Kon ta bai us'é? So tin bes bo ta traha un diseño, pero tin hende ku ta bai us'é otro manera òf tin otro peligernan ku bo no konta kuné. I pues mi ta kere e punto ei tambe ta sumamente importante den e totalidat. Pero Lokual bo ta bisa i mi ta kere lokual Steven Martina lo a bisa korektamente e ta un e intenshon ta noble i pues nos ta kere nos tin wak kon pa sigui kuné si di un forma of otro. Ya, ya. Bon, mi ta kere ku nos nos mirando ku nos tin tòg un afsprak traha ku señora Zita Jesus Leito nos ta laga esei pa ora ku minister mes ta ei pa nos kombersá kuné paso sin duda atrobe Te hasta segun mi, mi ta purba di trece e informacion transparente sin ningun compromiso, sin sin tuma posicion pa niun banda, pero mirando semper e dos e dos posibilidadnan cu tin. Obviamente, si nos ta mir'ele for di un angulo politico, tur hende ta purba di saca mas provecho di un suceso y y te hasta tin programanan den nos medianan ku ku su estilo ta otro. A mi simplemente mi ke trese padilanti loke a pasa i nos televidentenan ta saka konklushon. Ta p'esei nos ta preferá doño kurpa mes ora e ta ei nos ta papia ku nele. Señor Rhuggenaath, nos por bisa ku e e e mandato ku gobièrnu a haña praktikamente ta yegando na su fin. Obviamente mi sa ku Covid a hasi un impakto fuerte i muy especialmente a hasi e aña aki praktikamente improduktivo, no solamente paso mester atende e problema pero desvio di presupuesto pa atende ku e pandemia, kaida di turismo, kaida di ekonomia etcetera etcetera i mi sa ku ta difisil pa splika na un komunidat ku tin set di mira avanse. Con e resultado di un gestion di gobierno ta. Y esey hustamente den e momentonan actual nos tin cu mira e realidad di loke a sucede y nos tin cu mira E kisas loke no a keda atendé, por ehèmpel loke nos ta papiando awor aki, e kos aki no tin nada di haber ku Covid, tur lo kontrario, si nos por a spar esei ei, nos a puntra señor Martina bia pasá, el a bisa no, e proyektonan ku tin un presupuesto nos ta kòrta den hopi kos, pero esei ta otro ku nos no, ke men nos no por a bisa leu mai trapi pa pone e kos ei pa Covid. Pero loke mi ke men ta, si nos a evaluá pa wak unda nos a kuminsá nos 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 kombersashon ku señor Rhuggenaath, E gestion poniendo covid un banda di di e esfuerzonan ku bosan a hasi e e e divorsio ku partido pin ku tambe kisas por ta a laga algun proyekto inkonkluso of of ideanan ku señora Susi ta tin di otro kon nos por evaluá e e gestion di gobierno te na e momentonan aki poniendo covid un banda? Oh, mi ta kere esei merece un programa riba su mes, pasobra berdad ora mi mes a contemplá hunto cu mi famia, pero pa mi mes tambe cu mi ta bay un eleccion mas. Bon, m'a conclui cu tog nos ta bay un eleccion mas pa wak con nos por haya sosten. Laga mi, laga mi raya esei pasobra esei tabata e proximo pregunta. Si, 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 si. Señor Rhuggenaath ta on pa un proximo periodo? Si, si. Pa sigui cu e trabounan, pero ora mi wak bek, Claro, bo ta bai eleccion, bo tin bo vision, bo tin bo programa di gobernacion, pero nos a nos cu circumstanciasnan imprevisto y algun cu a acumula cu a bini hunto. Mi menciona por ehempel henter e situacion cu Venezuela, refineria ta tin, manera bo bisa, hopi turbulencia tambe, welganan, gobiernonan, ministernan cu mester a baha, uno cu a baha bini bek cu ta Steven. E asuntu di pen tambe ku a pèrdè sosten di su parlamentario. Tabata un pèrdida importante pa e gestion di gobièrnu, pèrdida di señora Camelia Römer? Bon, sigur. E ta un kolega ku nos a traha i ami sigur a traha hopi bon kuné. Anto nos eigenlik un dje promesanan ku mi a hasi ta stabilidat. Anto di un momento asina ei i kòrda ku parlamento, osea sierto parlamentarionan tambe a trata di evitá pa un parlamentario ku ta Shaheen Elhage por a huramentá. Ku ta situashonnan basta insigur pa lokual ta stabilidat polítiko. Danki Dios nos ta ei ainda oki un koalishon di dos i mi ta spera ku aloménos e promesa ei mi por kumpli kuné ku nos ta yega e final di e periodo ku un gobièrnu i un prome minister ku a sinta su kuater añanan. Prome ku señor Rhuggenaath sigui, mi ke interrumpí bo djis brevemente i nos por, si si e kontesta por ta kortiku lo ta bon pa señor Rhuggenaath sigui ku su posishon. Pero dikon no a sustituí e kartera òf dikon no a apliká un hende pa e kartera di enseñansa i señor Rhuggenaath a keda kuné i den e mesun rosea esun di señora Camelia Römer tambe, siendo ku Ayera mi tabata conversa cu hende, el a bisa mi, e cosita paso Zita tin mucho cos den su cabeza, paso tin to, anyhow, e por ta masha bon. Bon, Zita tin, tin, Zita tin hopi, un tarea hopi pisa awor aki, pero tog mi ta kere cu a lo menos un proyecto asina ei riba e nivel mas alto di e management team y mi sa cu Zita ta traha hopi bon ku e tim di maneho di VVRP lo mester ta riba e radar un momento of otro, pero nos ta warda e investigashon. Pa bini bek pa kontestá, sí, nos ta bai sigui hasi esfuersonan pa buska kandidatonan pa. Den e tempu kortiku aki? Sí, mi ta kere mi por bisa ku nos ta kedando kla ku unu pa enseñansa, esei a dura basta, mi tin hopi lunas. Ta tin un un periodo si caminda nos tabata en espera kico ta bay pasa cu henter e investigacion rondó di Marilyn Alcalá Hualey, paso ke posibilidad cu e lo por a bini bek. Pero ora a bira mas cla cu e no lo bini bek, mi a acerca diferente profesional, diferente hende y berdad un di e puntonan cu ta bini dilanti, dos ta bini dilanti sigur, uno, kico por haci den corto tempo? E di dos ta, ya, e ambiente polítiko awor aki pa sali un funshon ku nan tin. Bai laga esei pa den un korto tempu drenta e ambiente aki kaminda manera nos sa kualke polítiko no ta su so ta drenta ta ta henter famia. I esei a bin hopi dilanti ku nan ta haña ku manera e ambiente manera e polítika ta wòrdu riba awendia. Nan no ker a hinka famia i nan yunan den e situashon ei awor aki. Sin embargo, mi por bisa ku pa enseñansa nos ta kedando kla, pa GMN nos ta buskando ainda i nos Klaro, bo por bisa nos preferensia ta buska un hende ku ta kuadra ku sierto profil, kisas asta un hende ku no ta un polítiko, pero ku por duna un man te ku fin di e periodo, mirando unu ku nos ta ainda den e krísis di Covid, pero tambe ku tin diferente reformanan ku mester bai tuma lugá den e sektor di salubridat i ta muchu pa un persona karga e dos kartera hopi pisanan ei i pues mi por kontestá ku si, nos ta buskando ainda i e intenshon ta pa nombra un hende den e posishon ei. Oke, oke. Laga nos kontinuá ku evaluashon di e Sí, gestion. desa evaluashon e ta difísil pasobra pa mi ta hopi sinsero mi no por bai bèk wak e programa di gobernashon i wak tur kos ku a logra apesar ku vários di e puntonan a traha riba dje pero ora bo tin ku maneha krísis Bo ta tin henter e situacion cu Hulanda tambe, cu reformanan cu mester wordo eherce, ke men e ta den cuadro di pensamento di gobierno ainda, pero ta tin bo bisa iniciativanan y compromisonan specifico tambe cu tin cu Hulanda cu nos mester ehecuta. Y awor aki esey ta mi focus tambe, ke men di como minister president practicamente mi tin dos focus pa yega fin di e termino aki, ta ehecuta e pakete di reforma ku a kumbiní i ku a firma ku Hulanda resientemente, ku ta kubri vários área di gobernashon i tambe naturalmente nos ta sigui ku e prioridat pa esfuersonan en torno nos refineria. Ya, ya. Mi semper mi tabata guarda e momento di kombersá ku señor Prome Minister pa mi puntra lo siguiente, paso incluso m'a consulta opinion di un ex prome minister, m'a consulta opinion di diferente politico y siendo cu prome cos cu semper mi ta haci ta respeta e posicion di un di un di un persona tras di stuur di cualke entidad di cualke no ta ami no ta esun di bisa dicon bo no ta coge djaki banda si bo ke bay djaya banda. Simplemente un pregunta, pasobra si ku mi tin un reto nobo pa Kòrsou, ku tabata e deklarashonnan di señor Maduro resientemente. Awo, semper nos tin e komentario ku òf e limitashon ku e relashonnan internashonal ta ser manehá dor di Hulanda. Siendo ku nos tin un bisiña akinanan, Hulanda ta hopi leu, pero Hulanda tin un embahada na Caracas. Awor nos tin kisa, i akinan e e pregunta ta bira interesante, pasobra den momentonan aktual, señor Ruggenaath, kiko por ta e valor agregá? Mi ta bisando ku no tin, ta puntrando kua ta e valor agregá, pasobra e valor real ta ei, e valor real ta ku nos tin relashonnan komersial, ku nos tin relashonnan familiar, ku ta nos bisiña, esei ta e valor real, pero e valor agregá ku por tin pa nos Kuminsá un era nobo di un relashon mas profundo ku Venezuela i da na di dos lugá ora ku m'a referí na minister anteriornan ku a m'a puntra nan si nos tin mag di hasi kualke tipo di kontakto ku no ta un kontakto di kompromiso polítiko òf òf ku ta viola kualke areglo di statut pero ku nos tin mag anto tres ex prome minister a bisa mi si tin mag. Awor, mi ta puntra señor Rogenaar, siendo cu nos tin tantisimo problema, siendo cu nos tin un un epoca nobo di, laga nos yam'el di acercamiento cu Hulanda, cu un vision nobo, y cu señor Maduro a bisa cu e tin interes di habri frontera bek, y señor Rogenaar a manifesta cu beneplácito ta tuma e palabra di señor Maduro, diferente cu Aruba, Ke nos por hasi komo Kòrsou, sea ku un partner di negoshi Hulanda òf ku un konsehero Hulanda òf ku pa nos saka provecho di loke ainda nos por hasi ku Venezuela. Pasobra nos tin e limitashon di e sanshonnan di Merka, tur eseinan ta un realidat, pero ainda tin mil i un kos. Laga nos kuminsá ku e barkitonan di fruta, por ehèmpel. Sí, laga mi pone asina aki, e relashon ku Venezuela semper pa nos ta keda importante. Es mas, i personalmente tambe mi ta sinti un empatia i kompashon pa e pueblo venezolano. Esei semper tabata mi guia i manera mi a bisa, mi a representá Reino den un kombersashon resientemente internashonal ku tin di aber ku migrashon i mi a bisa shonnan, no laga nos papia di sifra so kuantu migrante tin, kòrda ku ta hende i ami a bis'é na spañol, na español ku. Venezolanos nos somos mas que hermanos, pa pone kos den konteksto korekto. Pues den kuadro ei e relashon ei ta algu ku nos tin ku kotisá, nos tin ku salvaguardiá semper. I pa kontestá e pregunta, sí, nos por tin kombersashon direkto ku kualke pais, inkluso Venezuela. Klaro, Venezuela, e tarea di relashon eksterior a base di statut ta di Reino, i Reino no ta Hulanda. Reino ta nos tur. Ke men hopi be ora tin temanan ku ta rekardá Venezuela, nos ta papia huntu ku Minister Blok, nos, Aruba foral, tin be tambe Sint Maarten. Ta den konteksto di Reino nos ta deliberá riba e relashon di Venezuela. I tin na momentonan tambe ku ami a bai representá Reino i tin be bilateral tambe nos tin nos kontaktonan ku Venezuela. Pa bini na e asuntu di frontera, kisas ta un kasualidat, kisas no. Laat mi bisa manera bo ta bisa duna informashon. Ta asina ku den Konseho di Minister i diferente ministerio tabata trahando kaba deliberando riba e parti di importashon. Paso tin un nesesidat ainda pa nos importá produktonan for di Venezuela, fruta, berdura, pero tambe piská. I tambe tin negoshinan, tin empresanan ku ke hasi negoshi ku empresanan venezolano. Komo tal, dado momento mi a pidi nos Departamento di Relashon Eksterior, DBB, pa wak via nos kanalnan diplomátiko si Venezuela lo ta interesá den un kombersashon asina pa reanudá e kombersashonnan ku a start na Aruba, ku ta tin kombersashonnan ku a tuma lugá na Venezuela, despues lo a bini Kòrsou, dado momento a para e kombersashonnan ei. Venezuela bolbe sera frontera pa un di dos bia. Ke men nos e ora ei a manda un mensahe i wak ku Venezuela lo ta interesá i bisando ku Kòrsou ta interesá pa hiba e kombersashonnan ei. I despues un siman a bini e deklarashonnan di Maduro ku a konsedí tambe ku e momento ku a bini un embahador nobo na Caracas. Ku kisas tambe a hiba e mensahe ei. Dus di nos banda p'esei mi bisa si e echo ta ku Maduro a duna e deklarashon ei komo ku e sa di nos interes pa papia i ta un konfirmashon di esei, nos ta risibí e brasa habrí pasobra tin diferente tema ku a keda pendiente. Uno, ku ta e tema di Venezuela mes. Ku tin di aber ku kontrabanda, ku mester bin mihó regla, kisas hasta un tratado ku aduana pa tin mihó kòntròl, ku ta na nos benefisio, pero tambe nos ta tin kere papia over di transportashon di produktonan ilísito, droga, arma i tambe trafikashon di hende, ku tambe ta un kos ku nos tin ku wak. I tambe nos kere papia riba Kon pa desaroyá relashonnan komersial. Tur esakinan ta ta riba agenda. I pues pa nos, aunke mi tin ku papia ainda ku mi koleganan den Reino riba esaki, Kòrsou a bisa i a indiká ku nos sí ta interesá pa reanudá e kombersashonnan ei. Ya, ya, ya. E ta interesante pasobra sin duda tin un, aunke tin limitashon, aunke tin, bon, kambio di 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 polítika di Merka tambe kisá Por ehersé algun hecho ku e esenario polítiko práktikamente a kambia na Merka, e tin algun influensia riba nos region di Karibe? Bon, mi ta kere ku un kambio sigur lo bini. Ta un presidente nobo lo huramentá na yanüari. Mi ta spera ku e tambe lo rekonosé importansha di e region, importansha di Venezuela pa stabilidat di e region tambe. I kisas nos mester konsiderá otro aserkamentunan. Ki mi ke men ku esei? Sankshonnan ta efektivo, sí, pero sankshonnan no a logra ainda pa e pueblo venezolano Un benefisio. Benefisiá. Laga nos ta sinsero. Mi preokupashon p'esei mi bisa, mi ta wak e pueblo, bo por papia riba polítika i demokrasia, i nos posishon ainda di Reino i di Kòrsou tambe ta ku úniko deseo ku nos tin ta pa e pueblo venezolano por skohe su gobièrnu den elekshonnan liber, elekshonnan legítimo, pero nos no ta bai na ken nan tin ku skohe, ta e pueblo tin ku skohe. E otro punto ta e situashon di migrashon ta impaktando henter region. Kòrsou tambe nos tin sigur mas ku 10% di nos poblashon awoki. Tin persona indocumentá venezolano y for di un punto di vista humanitario mi ta kere nos mester wak un otro acercamento y kisas y kisas señor Maduro ta habrí pa ricibi ayudo por ehempel di organisacionnan internacional por ehempel Nacionnan Uní, Cruz Cora etcetera cu no ta politico pero cu ta yuda e pueblo paso si por yuda di e forma ei. Anto e ora ei e preshon, e inklinashon pa hendenan di Venezuela tuma, por ehèmpel pa bini nos direkshon, biahenan sumamente peligroso pa sali nan pais, bai un otro pais pa buska nan mihó porvenir, un venezolano ta keda kas. Korekto, korekto. Anto e ora ei nos a logra algu importante pa henter region, pasobra asta pais grandinan manera Brasil, Colombia sigur no por carga mas. Anto un esfuerso asina ei di comunidad internacional humanitario mi ta kere merece un chance anto despues por sigui wak e asuntonan di democracia y gobernacion. Ya. Lamentablemente mi ta kere cu na Venezuela no a ser transmiti un mensahe ku ta identifiká e kantidat di riesgo ora ku nan ta subi un lancha. Un lanchero ku e intenshon di gana kuantu ku e por saka, 10,000 dòler ku e por saka den un biahe, e ta primití kantidat di kos na e biaheronan, e ta garantisá safety, e ta garantisá tur kos, pero na kaminda e situashon no ta sostenibel. Anto Poko dia pasá ami den un supermarket mi a tende un pareha papiando bisando, No, Diego, porque mi tin, mi tin un hende, e bo ta paga 500 na ora bo ta subi e lancha, bo ta paga 500 ora bo baha. Mi di, si acaso nan baha. Paso e problema ta ku e riesgonan riba laman ta lamentable, anto hende yòn den e búskeda di un esperansa di bida, un tiki di mihó kalidat di bida, ta riska nan bida di un manera. Sí, i awor aki el a bira mas kompliká ainda pasobra, unu, Te ainda nos maneho ta, mi no ta papiando pa e venezolanonan ku ta aki, esnan ku ta skuchando, nos no tin un maneho pa drenta bario buska venezolano indokumentá manda bèk. Esei no ta nos maneho. Es mas, sigur ku e situashon di covid ku nos tin aki, nos ta enkurashá nos hendenan di Venezuela pa bishitá nan dòkter, bishitá Salú pa Tur ku ta ku ta yuda personanan indokumentá. Nos no ta bai registrá hende ku a bai chekeo, ku a bai hasi tèst, pasobra nan ta yuda asina ei kuida nos salú. Pero esnan ku ta biniendo bèk sí, nos ta mandando nan bèk pasobra nos no por karga mas. Ya kaba nos tin desempleo ku hopi aña nos pais no a mira. Ke men ta bo tin ku wak e aspekto sosial di nos pueblo mes tambe. Realidat, sí. Pero biniendo bèk riba e lanchanan. I ta kos ku a sosodé tambe. Kiko bo tin tambe? Na Venezuela tambe tin covid 19. I si un kantidat di hende sinta huntu riba otro riba un boto chikitu, anto un ta pegá ku covid 19, tur ta pega i nan ta drenta nos nos pais. Ke men ta kosnan ku nos mester papia ku Venezuela riba dje, pero e biahe e a bira aun mas peligroso awor aki. Mirando ku bo tin kontagio ku por tuma lugá riba e lanchanan. Ya, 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 ya. Bon, sin duda ku e horizonte ta infinito. Tin mil i un kos ku por sosodé. Tira nos tin ku tira e primer piedra di kualkier dje dos bandanan pa inisiá en bèrdat un un proseso di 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 kombersashon, di diálogo, pasobra definitivamente e ta sosodé Ku un famia, bo tin un bisiña, bo no ta papia ku bo bisiña, bo no tin bon relashon ku bo bisiña, bo tin di mas, bo tin mas di pèrdè ku lo ke bo tin di gana. Esei ta, i bo tin ku buska e manera di solushoná e situashon ku bo bisiña. Señor Roquenat, nos ta bai kumpli ku algun anunsio di esnan ku ta hasi nos programa posibel i djis nos ta kontinuá ku mas di nos kombersashon interesante ku nos Prome Minister Eugène Roquenat. Tempunan a kambia i huntu ku nan nos kostumber i tradishonnan. Agensia Funeraria El Señorial ta pone na bo disposishon e manera mas safe i konfortabel pa dispidí bo difuntu den kompania di bo sernan kerí, amigunan i konosir. Nos drive-thru ta permití un bishita oportuno pa kondoler e famia, wardando distansia sosial di akuerdo ku e normanan di Covid 19. Sin baha fo'i bo outo bo ta duna e último ayó i famia ta apresiá bo bishita di kondolensia den tur komodidat i siguridat. Agensia Funeraria El Señorial, profesionalismo, siguridat i rèspèt. Bo mester prek i bo ke evitá di sali kas? No preokupá! Lab de Med tin e solushon pa bo. Traha un sita awe mes! WhatsApp Lab de Med na 670 52 21, yama nos na 736 10 30 òf email nos na info at labdemed.org i nos ta bin prek bo te na bo kas. Si bo no por yega serka Lab de Med, Lab de Med ta yega serka bo. Televidente, nos a continua cu mas di nos programa Bon Nochi Corsou, conversando cu Prome Minister, señor Eugene Rhuggenaath, na nomber di Bon Prijs Appliances, aya na Weto number 6, un universo di cos pa haci bo bida mas facil. Ato nos a trobe na Bon Prijs na Weto 6. Awe mi kere kombersá algo di nos coffee maker. So natural si bo tin ku keda kas pa e corona bo tin ku traha bo mes koffie dushi na kas kone. Anto esakinan ta nos coffee makernan. Nos ta kuminsá fe asina ki bo ta haña la kaba ya kaba di dies cup bo ta haña por ehemplo un coffee maker kinan kompleto ku tur kos pa 35 florin. Bo despues bo ta haña esunnan tiki mas grandi, esaki nan ta bai te 12 cup. Bo ta haña nan pa enan soltero of e familia chikitu di 5 cup, si bo no ke traha hopi kofi. Bo ta haña, mara esaki tambe ta un ku nos ta bende hopi, esaki ta bin ku su kos di stainless steel, ke e por e por kontra un golpe, ke no tin preokupashon ku e glas a kibra. Bo ta haña su ruman, ta mesun grandi tur kos, pero di glas. Despues natural mara tur kos nos tin e kolónan na moda, bo ta haña mara e koló kòrá, koló pretu, koló blanku, tur awor aki ke nos tin un selekshon di coffee maker hopi hopi grandi akinan na bon preis. Pasa akinan libremente i wak bo coffee maker, rice cooker òf bo mixer grandinan. Laga nos bisa te un otro bes na bon preis na Weto seis. Na nomber tambe di Bon Bini. Dikon Bon Bini? Pasobra Bon Bini ta un lugá cozy, Bon Bini ta un lugá di pueblo, Bon Bini ta un lugá kaminda bo ta hasi compras den e mihó ambiente i un dje kosnan mas importante, Bon Bini ta un estilo úniko di duna bo servisio, estilo direkto, estilo kaminda e kliente ta haña loke e ta deseá, pasobra e ta bin no solamente pa hasi compras, e ta bin pa pasa dushi tambe. Einan den famia. Y creciendo cada dia mas. Bon Bini Supermarket. Bon Bini Bon Bini. Sigur sigur. Na nomber di Lab de Med, un organisacion cu a prueba den e ultimo temponan su no solamente su capacidad pa duna un servicio manteniendo su filosofia di confiabilidad, pero cu ademas tambe ta creciendo y avanzando cu tempo. Nos a haci incorporacion di algun ekipo nobo, vehiculo, etc. Nos tin nos bus cu ta bay tur caminda pa duna bo servicio mas cerca di bo y nos tin ta disponibel cada bia cu bo tin mester pa duna bo e servicio te den bo cas. Ke men un yamada di telefon, un whatsapp, un email y Labdemed ta duna bo servicio te den bo cas. Si bo no por yega cerca nos, nos ta bin cerca di bo pasobra esey ta nos compromiso. Labdemed, Laboratorio de Medicos. Y na nomber tambe di Agencia Funeraria El Señorial. Kanando ku tempu tambe meskos ku mayoria di nos awendia ku ta mira kon nos por adaptá e servisio di bon kalidat ku e rekerimentonan di e tempu moderno, Agensia Funeraria El Señorial a krea su drive-thru. Kaminda bo por bishitá bo famianan, bo amigonan, bo sernan kerí den e momento doloroso di yama ayó na un ser kerí den un ambiente safe, bo no tin ni ku baha fo'i bo auto, Bo ta pasa dilanti di e sala kaminda e difunto ta, bo ta mira e famia, e famia ta mira bo, bo ta kumindá, bo ta kumpli ku bo konsenshi i alabes bo ta mantené e reglanan di seguridat ku awendia mester tene presente pa motibu di Covid 19. Agensia Funeraria El Señorial no solamente innovando pero manteniendo semper su filosofia di duna bo servisio ku profesionalismo i rèspèt. Señor Rhuggenaath, nos ta papiando di, di, mi tin mil i un kos, mi no sa unda mi tin un sigui, paso tin tantu kos ku mi ke kòmbersá, pero un ora mi ta yega. E figura di un funcionario di nos gobierno Na embahada di Reino na Venezuela ku antes tabata e kaso, ku konosementu di nos kultura, di nos leynan, di nos nesesidatnan basá den un embahada ku tin tambe responsabilidat di di dinamisá e relashon, mi ta kere ku tabata ideal. E no ta faktibel awendia, señor Rockenaar? Sí, e ta faktibel, es mas esei tabata nos plan tambe pa bini ku. Bo bisa posishoná nos mes hendenan na sierto diplomatike postonan ku ta embahadanan, konsuladonan, etcetera. Nos a asta wak diferente manera bo por pone hendenan permanente, manera nos tin na Washington, i nos ta pensando pa kombiná Washington ku New York. Es mas, por sierto ta tin un kolega di nos di DBB ku a bai traha na New York algun aña. Nos a ta tin un modelo kaminda nos kier a kombiná personanan di nos permanente na sierto, bo por bisa, embahada ku ta importante i tambe siertonan lo por wòrdu kubrí, osea ku bo ta un hende ku ku ta ta pèndel bai bin. Por ehèmpel si bo kohe Trinidad, bo bisa oke mi ta pone un hende permanente einan pero mi ta pone un hende ku t'ei De bes en cuando e ta e ta e ta keda einan of bo ta pone un hende por ehempel na Republica Dominicana pero e ta cubri diferente isla. Pero ya, e ora ei bo tin dos aspecto, e parti financiero naturalmente cu nos mester a wak con poco poco implementa e plan aki pero tambe a bin covid diesnuebe cu practicamente no ta tin biamento mas tampoco. Y tin cierto paisnan cu bo no por a ni drenta, pero Venezuela sigur ta un cu ta riba e lista di paisnan di prioridad cu nos lo por pone nan permanente, manera nos a tin den pasado. No tin duda cu e tema cu nos no por laga afo y cu tambe tin henter nos comunidad riba un standby pa wak kico ta bay sucede ta refineria. Nos a haña incluso den presencia aca den nos estudio, señor De La Noya a bisa cu pa december tur cos tabata cla. Atrobe nos no por kita cu covid a a daña tur cos, pero tin tambe cosnan cu por ta hopi hende a bisa ya covid, pero si no ta tin covid kisas tampoco no tabata cla. Mi no sa, speculacionnan cu tin bia ta surgi, no? Pero, pero con nos, con leu nos ta, señor Duquenaar? Bon, locual bo ta bisa ei ta importante, pero no a pone asina aki. Prome cu covid tur cos ta ta cana na bon pepemento zetá. Ke men di ta tin un team akinan, un team profesional, hasta hendenan di di refineria tabata reconoce cu e team cu Clash a manda ta un team cu hopi experiencia. Tur e trayectonan cu mester a negocia ainda tabata canando, por ehempel contrato cu KTK, Curoil, e e acuerdo cu gobierno, e parti di medio ambiente y ta tin pendiente bo bisa e financiadornan lo a bin wak e planta. Covid a bin, e team mester a bai, e financiadornan no a bin mas. Kimen ta tin hechosnan si ku a kondusí dado momento ku Grupo Clash den kaso ki a pidi pa haña mas tempu. Na e momento ei nos a tuma un desishon ku ku ya, laat mi bisa un desishon mirando interes nashonal dilanti bisa ku tene nos no por keda pasobra mientras tanto ku bo duna Clash mas tempu bo ta mará na Clash bo no por ni papia ku ningun otro kompania. Te ora nos di no, nos tin start un proseso nobo. Unda nos ta awor aki tin tres kompania ku a skohe for di e laat mi destaho te ainda. Algun di nan mester suministrá algun informashon i awor aki pa fin di luna, komienso di desèmber nan tin un entregá nan loke nan ta yama binding proposal, pero nan a entregá un oferta. Awor aki nan tin un bin ku un oferta final ku ta inkluí nan plan detayá pa nos por skohe for di esei e mihó ku ta kabi negoshá kuné. Naturalmente tur kos mester bai di un forma aselerá mirando tòg e tiki tempu ku a sobra i e echo ku ya bo bisa e balor makroekonómiko di refineria inkluso Bullenbaai Bo ke pa tin empleo, bo ke pa tin moveshon, bo ke tin un perspektiva riba invershon pa asina ei nos por a lo ménos segurá operashon di refineria pa un periodo. Entonces ei ta keda un prioridat. P'esei mi a menshoná awor ei ku práktikamente mi ta bai enfoká riba dos kos awor aki ku ta e ehekushon di e pakete di reforma. I tambe refineria. Ya. E e ultimo compania cu a dispensa cu a conversa cune pa un areglo tentativo di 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 pa almacenahe kico drilling mi no ta acorda e nomber. Ke a pasa? Bo sa den nos evaluacion nos a mira cu eigenlijk e modelo cu nos kier a logra no ta funciona den e mercado manera ta awor aki. Dikon? Lòs for di e kompania mes, pasobra dado momento a firma un akuerdo, e kompania dado momento a bini bèk riba palabrashonnan ku a hasi mirando ku e demanda den e merkado a kambia segun nan, anto ku nan lo no por kumpli ku sierto tarifanan ku nan a kumbiní. Sin embargo ta tin frun frun prome cu firma cu e compania ta ta mucho mucho. Bo esey mi no sa e detayesnan. A haci due diligence riba nan si. Ke men e ora ey a cue un otro acercamento pasobra en bes di traha cu un compania pa full e capacidad pa largo tempo y mirando tambe cu mester mantene cierto flexibilidad so ora nos hay un operador e ke bel bay. A bay traha awor aki cu algun broker. E brokernan aki ta intermedario i nan ta traha ku e klientenan grandi di tal manera ku bo tin mas fleksibilidat i bo no ta mará tur bo kapasidat na un kliente. Anto asina ei bo por hür tanki pa periodonan fleksibel, si ta un luna, si ta tres luna, si ta seis luna, i bo por hür e tankinan e kapasidat ku diferente kliente pareu, di tal manera ku bo ta sigurá ku tin uso optimal i bo por trese negoshi. I nos tin mas konfiansa ku despues di evaluashon i ku a kambia e strategia ku awor aki sí nos ta bai trese aktividat na Bullenbaai. I esei ta parti di negoshi. Si algu no logra bo tin ku adaptá bo strategia i mi ta kontentu ku RDK hasi esei tambe. Ya. Señor Roketa, no tin e posibilidat di separá, mi sa ku e baby pa por negosiá refineria ta Bullenbaai. Sí, sí, I sí. hopi hende tin biaha tin ama yega di tende di hende ku ya mi si mi tin ku tuma refineria mi ta tuma pero esaki mi ke. Pero en todo kaso no tin un formato kaminda nos por separá nan dos. I ya, si bo ta tuma refineria, bo tin, bo sa ku bo tin un, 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 un almasenahe na bo servisio, pero ku sea ku si nos ta haña òf nos no ta haña, nos por kuminsá traha ku Bullenbaai i ku nos por kita fo'i man e problema di, di, di e área di Bullenbaai komo, komo un, komo e rentabilidat ku nos ta perdiendo. Bon, awor aki e ta práktikamente separá. Pasobra na refineria ta hasiendo mantenshon pa mantené, bo por bisa, e planta pa ora un operador bin e tin un planta den bon kondishon. I Bullenbaai nos ta purba di komersialisá. Dus e ta separá awor aki, pero nos no ke mantené separá pasobra te ainda mayoria kompania ku aserká nos pa refineria, kòrda refineria te nan empleo grandi ta, te nan e operashon grandi ta, te nan entrada grandinan ta di operashon i e kantidat di empleo ku tin na Bullenbaai so ta muchu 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 ménos. Ke men di nos tin tene kuenta e impakto makroekonómiko pa pais. Banda di esei mayoria kompania ku ta aserká nos pa refineria ta bisa sí pero lokual ta atraktivo ta e kombinashon di refineria ku e haf i almasenahe na Bullenbaai i infrastruktura ku t'ei kaba. T'esei ta hasi nos, bo por bisa, infrastruktura ku nos por ofresé atraktivo. I pues, si bo separá nan bo ta pèrdè esei ku bo bisa e totalidat, pero tambe e bullenbaai ku bo tin pa pa haña interes pa bo refineria, bo ta pèrdè. I p'esei awor aki lokual tin ta ku e kontratonan ku ta serando pa bullenbaai ta di korto òf Bo por sali for di e kontrato, zeg nan op, den korto tempu pa asina ku ora tin un operador nobo, bo no ta mará na un kliente pa almasenahe, anto e operador no por disponé di Bullenbaai. Ke men mientrastantu e ta keda un totalidat, klaro si mañan i no ke esei ta e meta, pa klarifiká si no ta esei ta e meta, pero Nos tin ku ta negoshi, tin ku pensa den diferente senario. Si mañan no ta faktibel, apesar di tur esfuersonan pa logra start refineria, anterior i si bo tin ku kuminsá wak den e direkshon ei pa wak tòg Kon bo ta saka lo máksimo for di bo terenonan, for di bo bo infrastruktura. Pero e desishon ei no ta tumá ainda, te lokual tin riba mesa komo oferta ta e totalidat di refineria ku Belo bai. Ya. Kon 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 leu nos ta nos ta ku agrikultura realmente ku e mesun serie o o mi ta buska e palabra seriedat den e sentido ku nos tin konfiansa, invershon i laga nos wak kon e ta E funshoná. mesun atenshon. Korekto, ku refineria por ehèmpel, ku Sí, turismo. no, esei mi por bisa a sigui. Es mas, mi a sostené Suzy Römer den e parti di agrikultura. I eigenlijk for di tempu mi tabata minister di Desaroyo Ekonómiko tambe nos tabata purba wak un manera pa traha huntu riba agrikultura, peska, sigur, i tambe krio di bestia. Esei nos tin ku wak bon den kuadro di medio ambiente, p'esei ta otro diskushon. Minister Martina i Zita Jesus Leito ta trahando riba kombenio i leinan pa promové agrikultura mas tantu. Tin den kuadro di Groeistrategie, estrategia di kresementu, nos ta tin fondonan ku nos a pone pa inbertí, por ehèmpel den training di agrikultornan, sigur hóbennan ku tin interes. pa usa teknologia moderno pa agrikultura, agrikultura ku no ta riba gran eskala pero ora bo pone nan huntu si e ta sufisiente pa ta un sektor signifikante ku aki aya tin potensial pa eksportashon. Mi a tende por ehèmpel di un un kompania ku ta produsí zeta di di hesus ei kami kos ei. Di palma? No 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 di. Mi no ta kòrda awor aki, pero e ta e ta di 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 plantanan natural di Kòrsou. Pero e ta un manera tambe pa remplasá importashon. I mas, nos sektor turístiko i e turista poko poko bo ta mira ku e ta buska tambe mas tantu den restorantnan, restorantnan ku ta source locally, ke men di ku ta Usa produktonan orgániko ku ta ku ta sali for di plantashon lokal bini restorant. Tin hotèl ku ta trahando riba e konsepto ei tambe, farm to fork. Ke men di tin un demanda pa agrikultornan chikitu i asta nos ta tin proyektonan pa bai drecha nos damnan pa asina ei bo tin mas awa. pa agrikultornan. Esaki ta bai sigui i mi por bisa ku asta den e akuerdo ku nos a firma ku Hulanda último ei, Staatssecretaris Knops mes a menshoná spesífikamente e área di agrikultura komo un área di potensial koperashon ku Hulanda pa e yuda nos desaroyá ku nan eksperensia i teknologia ku nan tin, natural den nos ambiente ku ta otro for di nan. I promé ku nos konkluí mi ke papia un tiki di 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 koho ku. Moringa mi ke bisa. Moringa. Moringa, ok, zeta di moringa. Zeta di moringa produsí lokalmente. E kos ei tin potensial pa eksportashon. Anta p'esei sigur sigur nos ke enkurashá bo bisa nos empresarionan ku ta bayendo e direkshon ei. Mi ta kòrda kon e plantashon di aloe a kuminsá, tur hende ta bisa, ai no ta koi loko ta, e ta un kos chikito kuminsá, wak. Te na unda nan a yega i kon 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 firme nan nan Firme nan i di nan negoshi ta. kalidat Korekto. sertifiká pa por eksportá pa Union Europeo. E kos ei Korekto. no ta wega. Korekto. Anto nos tin mas kos ku nos por hasi. Anto promé ku nos konkluí señor Rogernan mi ke pa nos papia un tiki di akuerdo ya ku hopi a ser papiá riba esei pero mi ke djis e chèrè riba e bolo di nos kombersashon. Pa nos konkluí. Den kortiku. No ku e no ta importante, pero mi sa ku ta kosnan ku a okupá masha hopi espasio di tur nos medionan, pero mi kier a djis pasa riba e loke a keda firmá, ku hopi hende ta bisa ku ta e mesun kos, ku nan a kambia nòmber, nan a kambia kiko, ku e ko ko ku che ta mesun kos. Na final loke nos a firma, kon nos por kuminsá mira su produktividat den korto? Mi sa ku ta benefisio, mi sa ku ta sèn, pero kon nos por mira su produktividat? Nos tin mire, ta reformanan, pasobra loke nos a firma ta e pakete di reforma ku ta un akuerdo entre Kòrsou i Hulanda i tin hopi kos eidennan ku, pa mi ta sinsero, ora mi a lese un bia mas, mi ta mira puntonan ku nos tin 30 aña, 20 aña ta papia riba dje. I awor aki ku sosten di Hulanda, ku finansiero, pero tambe ekspertisio, nos tin bai ehekutá nan aselerá. Pero konkretamente nos papia di enseñansa, 30 mion euro ku ta regalo, ta un donashon di Hulanda pa inbertí den drecha edifisionan di skol, prepará nan pa enseñansa digital. Hasi nan mas sigur, mas veilig. Esei ta kosnan konkreto ku lo bini for for di dje. Tambe ta trahando riba areglo, esei nos a negoshá, e no ta parti di e pakete, pero nos a bisa ku tende nos mester areglo pa, i mi tin bisa ku akinan ta algu ku Steven Martina tambe a boga p'e, pa bini ku areglo pa negoshinan, pa empresanan por sorbibibí pa un dia nan por sigui krese. Empresanan ku ta sano ku a keda afektá pa Covid 19. Ta kosnan konkreto ku promé ku fin di aña mester tin un proposishon di parti di Hulanda kon areglonan ku ta disponibel pa nan empresanan por bini disponibel pa nos empresanan akinan. E lei si, pa klarifiká, mi no firma un lei. Loke nos hasi ta nos a logra di kambia kontenido pa salvaguardiá en todo kaso nos nos outonomia, e derechonan di Parlamento pa hasi mas kla kiko ta e tarea di e COHO, pasobra un tin che mas, el a bira COHO, Caribisch Orgaan voor Hervorming en Ontwikkeling, ku ta pa sostené ehekushon di e pakete. Ke men nos a logra kambia teksto di lei, esaki a bai pa Raad van State, pa Konseho, I huntu ku esei si tambe ta e palabrashon kaminda nos no a yega na akuerdo, nos puntonan di atenshon, osea, preokupashon por a bai tambe huntu ku e pakete di lei pa Raad van State pa nan duna un punto di bista riba puntonan ku nos no a yega na akuerdo ku otro. Anto ta te ora esaki bini bèk ku kisas e wòrdu modifiká, e bolbe bai Raad van State, e bolbe bai Nos Raad van Advies e bai Parlamento, ta un proseso ku dura tres pa seis luna, pero e finansiamentu si por kuminsá bin for di awor aki, e promé parti nos a risibié kaba. Esei ta e konteksto i pues e lei ta algu ku ta den proseso ainda, e no a drenta na vigor, mientrastanto ku e koho no bin, Hulanda tin pone un grupo di trabou, kisas asta interministerial pa traha huntu ku nos tim di ehekushon pa nos aselerá implementashon di e reformanan. Wèl, ban spera ku semper nan ta bisa huntu nos ta yega mas leu. Ban spera ku si nos tin e kapasidat pa mantené un liña di rèspèt pa loke ta nos outonomia i pa loke ta tur loke nos a logra a lo largo di tantu lucha, di tantu aña, simplemente Un partner di negoshi, si nos ta mantené un un liña di respeto, ta e mihó kos ku nos por tin. Absolutamente. Señor Rhuggenaath, masha danki. Un placer. Danki Un pa e placer, bishita. danki. Mi ta apresiá su tempu i su bishita na nos programa i mi ta apresiá boso sintonia. Te na nos próksimo oportunidat pa bisa otro. Bon nochi, Kòrsou. Felis anochi. Tele Curaçao.